ខ្ញុំប្រាំចាស់សូមលើកកំបងអញ្ជើញនមស្ការទៅដល់ក្រដ្ឋថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រាថ្នាត្រៃទាំងបីដែលសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងវេលាគ្រាឱកាសនេះខ្ញុំប្រកាសថាភាពនឹងបានលើកយកមក នៅចំណុចធัวខ្លះៗតាក់ទងពីជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺជាថ្ងៃសិលដែលពុទ្ធបរិស័ទបានដឹងហើយនៅក្នុងព្រះជាណាចក្រកម្ពុជាយើងគ្រប់វត្តគ្រប់អារាមពុទ្ធបរិស័ទរាល់ថ្ងៃសិលគឺតែងតែអញ្ជើញទៅសមាទានសិលក៏ដូចជានឹងឯងបានការគោរពនៅពធោផ្សេងៗ នៅតាមវត្តអារាមឬក៏បងប្អូនដែលជាអ្នកមានសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាគឺថាគាត់បានទៅកាន់វត្តអារាមដើម្បីគោរពប្រតិបត្តិនៅព្រះធម៌នឹងគឺជាការសិក្សាដើម្បីអប់រំឲ្យជីវិតរស់នៅប្រក្រតីនឹងមានភាពលំនឹង អញ្ចឹងយើងថ្ងៃសិលគឺយើងបានដឹងហើយថាសិលគឺជាថ្ងៃដ៏ល្អសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទយើងកាន់ទៅហើយអ្នកខ្លះមិនទាន់បានកាន់មែនប៉ុន្តែថ្ងៃសិលគាត់អាចមានការវាចាដោយការក្រែងល្អែងខ្លះដែរបើតាមឮដំណឹងមកចំពោះបងប្អូនខ្លះគាត់ធ្លាប់តែធ្វើនៅអំពើបាបគាត់វាចានៅអំពើបាបអញ្ចឹងដែរមិនទាន់បានសមាទានសិលដូចគេក៏ពិតមែន អញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណាសត្វតែជាអ្នកចង់បាននៅមង្គលសត្វសឹងតែជាអ្នកចង់បាននៅសេចក្តីសុខគ្មានបុគ្គលណាមួយមិនចង់បាននោះទេសេចក្តីសុខអញ្ចឹងកាលណាបើយើងចង់បាននៅសេចក្តីសុខវាតតើយើងធ្វើអ្វីដែលជាហេតុនាំឲ្យយើងបានសុខមែនទេប៉ុណ្ណឹងហើយដូចថាយើងចង់បាននៅ ជីវិតនឹងមាននៅមង្គលមាននៅសេរីសួស្តីចង់បាននៅសេចក្តីសុខក៏ប៉ុន្តែហេតុដែលវាមិនបានពីព្រោះតែយើងធ្វើរឿងដែលវាមិនបានអញ្ចឹងបានព្រះដែលមានពភៈប្រងត្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងនៅក្នុងមង្គលសូត្រហើយមង្គលសូត្រនេះមិនមែនប្រពុតមកប្រកាសសម្ដែងតែម្ដងទេគឺ ពពួកទេវតាអរតនានិមន្តព្រះដ៏មានពភៈតែម្ដងនោះប៉ុណ្ណានឹងអរតនានិមន្តព្រះដ៏មានពភៈតែម្ដងឲ្យសម្ដែងនៅមង្គលរហូតដល់38ប្រការនោះក៏ប៉ុន្តែអាត្មាភាពក៏បានសម្ដែងជាច្រើននៅក្នុង Channel នឹងក្តីនៅក្នុង ប្រព័ន្ធ Facebook នឹងក្តីហើយក៏ដូចជាការសម្ដែងជាច្រើនមកហើយនឹងតកតងពីមង្គលនឹង ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទអាចចង់តាមដានស្ដាប់ពុស្ដីមាននៅក្នុង channel របស់អាត្មាភាពនេះសិតតែคลิปខ្លីៗនឹងតាំងពីមុនមកគឺបានថតទុកជាច្រើនឆ្នាំមកហើយបងហើយអញ្ចឹងគឺធម្មទានអាត្មាបានសម្ដែងនឹងគឺតកតងមង្គលនោះគឺបានច្រើនប៉ុន្តែអាត្មាភាពចង់លើកយកមកចំណុចថាក្នុងរាត្រីហ្នឹងឯងដែលយើងចង់បាននៅសេចក្ដីសុខ វាតតែយើងធ្វើហេតុដែលនាំឲ្យយើងបានសុខផងដែរហេតុអីដូចជាប្រពុតព្រះអង្គសម្ដែងថាអរតីវរតីបាបាមជ្ឈបានាចសញ្ញមោអបមាតោចធម្មេសុអេតមង្គលមត្តមង្គេរិយាមន្ត្រីអខក្នុងបាបនិងកិរិយាវាចាបាបមួយសេចក្តីសង្រួមចកិរិយាភកនៅទឹកស្រវឹងមួយ សេចក្តីមិនប្រមាថក្នុងធម៌ទាំងឡាយមួយទាំងបីនេះជាមង្គលដ៏ឧត្តមឃើញទេប៉ោះនឹងវាស្ទើរតែមានហេតុចឹងប៉ោះយើងម្នាក់ម្នាក់ចង់បាននៅសេចក្តីសុខជាច្រើនមិនថាអាត្មាមិនថាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទេរស់នៅប្រក្រតីប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងគ្មាននរណាគេថាមិនចង់បាននៅសេចក្តីសុខទេក៏ប៉ុន្តែយើង ចង់បាននូវសេចក្តីសុខតែយើងមាននូវសេចក្តីត្រេកអរនៅក្នុងបាបហើយមិនវាចាក់នៅអំពើបាបឃើញទេបានសុខអត់ប៉ុអត់បានទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុចនេះពុទ្ធប្រាប់
Tha bần nè anh chọn ban nơi sự đầy sốc, chọn ban nơi mẳng cốt, to tại vì chá, nâng nơi ẩm bờ bạp mần trê o, nực nông ẩm bờ bạp. Nâng anh, dường khơi kì thơ bạp, dường có thơ bạp, nè khá sắp bái á nắp bộ. Nâng anh, sắp bái đi đi nực nông ẩm bờ bạp, nâng anh khơi bạp, bệ bệ đô chê thà. Ông bự bạp nâng bà em đu chỉ tắc mùm chẳng. Nâng ngày nòm khả lịch nòm lượt bà lụa. Rù chiệt bà em. Nâng đò bê l, tà bạp nâng em bị oi phó. Nâng bị bệ đô chỉ lệp thân nằm bực. Nâng bị bru bạp đại dương trệ o nâng không ông bự bạp nâng. Nâng cứ bà bật tới mình men chia mong cố mình men chia sẽ rây sửa sửa đây dương bà nó sẽ đầy sọc tì. Nhưng chân to ta kê để giao về cha. Nơ ông bự bạp mình trai o được không ông bự bạp nâng bán và bốt bỏ sầm này thay chỉ mang cột chẳng nấp còn này nâng hãy chấm nói môi tiết bỏ sầm này thay sẽ đây sừng rúm cha kê để giá phạt nỡ tắc sờ vàng nâng dương chả là nấp còn á đường tiền o đi bà tham ăn để dây tới bà bỏ đò bỏ ôn dương nè tụ tiền nợ sổ ra nè đài mình bàn sừng rúm về cha nơi cả phật tật sở vắng á bỏ nâng ấy đại dương cơ tháo chụp chùm khả nì rị gì nâng ấy phật ở ở đây sắp bài ở tại một đoàn từ nông mùi chỉ vật nâng biên chân bà mà đoàn nông đọc cho nằm chân chụp khả nì hỏi có mình bàn xung rùa mình bàn ấy tế và bật tên được nông ca phật nơi tật sở vắng nó mình mến chỉ mang cố lấy tay nơi nông chùm nội ní bột bóng xong đây tham miên sự đầy xung rùa hay vì chả mình tổ tù tiên nơi tật sở vắng thế mình phật nơi sở rá nâng mê rái đai chỉ kriêng bóng phá la nơi xa mà rạc đấy nếp bộ này nâng dựng đăng sạp hay kà nà bởi dương vì chả nơi ca mình phật nơi tật sở vắng vì chả hát nó mà dương miên sự tệ xa mà rạc đấy nâng lõ hay mình miên rộp cho nó rồi nhé bỏ ọt miên rộp ấy nâng ấy hay dương sập ngay đã xa tay dương mình bàn đăng thà sổ ra nâng cái tờ lì ấy thân nằm ấy cái đạo với chiệt kỳ mìa với thư màu biểu với vì mình bàn chỉ nôm hồi dương miên sọc cập hiệp lò ấy bỏ nâng ấy tràm tờ nâng nông chiệt bực chiệt bồl nâng chiệt cò chiệt ấy rồi có sạch ấy chứ mà mình đang ông bị bị thi này cả thưa sổ ra bọn bà ôn dương cháu này các bạn tay bởi dương kết tư nè tờ tu tiên sổ ra nâng phía cháu tay sọc cập hiệp mình lò chẳng hạn bỏ chẳng vì ạc mình mang cố lập bạn tay tôi bởi dương miền ca mình phạc nơi tật sở vắng rồi nhé bỏ sẵn rùm chẳng cứ thà vì chạy nơi ruộng hơi nhỉ ruột nó bị ắt miên đi hay chứ có miên smart đây là o nâng này hay cả từ cái càng nghĩ ấy bây mình tập bật từ nom ai có scam con nâng cứ tập bật từ nó không phép chưa bật cổ miên nơi phép nâng từ là o nó còn á nâng ngày ta sẽ vâng hay mình nghe thế nâng ngày từ ở dương nâng ấy mình bàn đằng vậy thế nâng nè khá tới có bệnh đại bệnh đạo tới phơi tiền mình đắng hay thưa bà prát tư nực nông rương đại dương ban đã tu tiên sơ ra nè chẳng bán dương vi cha nè cả phật tật sơ văn nè cứ bà prát tư nó mọi ban nâng miên sự tệ sma ở đây là ó hay trên nè đây nâng miên ca ru nơi nó cứ ọt miên ru ấy đôi chỉ cần thay mà nó tê nâng bàn tay dương tiếng ọc nế châu chật tại bóng plan sọc cập hiệp khuôn anh mình trâm tay bàn đăng tê cả nà bà dương ọt bàn đăng châm nọc nâng mình trâm tay bóng plan sọc cập hiệp khuôn anh tê cứ thaym tiếng bị bạ đò con đò cháu đò nhiệt đò mệt đò bóng pha ôn nâng đò nẹ nà nà nây tiếng ọc cập rù tại dương bà bóng plan sọc cập hiệp nâng đợi sâu ra nè anh bà tam cả bàn đất tam mơ tới phía tràn bỏ sắp tay chùm ngư thương ngôn tặng ngọt chẳng á chùm ngư thương ngôn bỏ đôi chứ cần làm ấy hay mình nghĩ ấy bỏ nâng ấy phía bà mọc căn mà tì bèn ấy xem xin ọ bạc ọ thạ vi ca cho ráo ná nâng ấy hay bờ cró đầy chạm tại
ngày để mồ nà tới ngày sập tới nó ở miền lùi ở miền bạc cái tí hay bằng cồn có cồn miền lập tập hiệp trầm tài ca chân châm chỉ vật mà ruột đôi khi chẳng kê nạ bàn mà mơ dương cực trông cực trối nâng bàn cái chùn bài chùn tật cái nạc lực tới vực kron hay bàn tay bệt là nâng ở khi mà trông mà trèn mà mơ nâng chướng dương mình nghe tiền chẳng dương sập bài gì gì nực nông ca phật tật phật văn nâng dương bây giờ luôn phần đàn á nâng mình men chỉ mang cô tê chẳng lẽ tam bệ tới cứ dương bia chạ nâng ca phật tật phật văn tự nâng đầm bay ấy đầm bay cùng ao miền ruột nâng chọp tam luôn ruột nẹt ná có miền này nâng ấy cái tham miền ruột miền ruột nâng phần tay con thật hạ ruột đại dương rồi xong được không phải chạy bón nè nâng bề khá về mình tự để nó mà cả ruột nâng tê đôi chỉ cần làm ấy nâng tại đó bề dương mình bàn kết đó chậm nói nâng cứ ta kì ta tu tiên tổ ra với ai nó đó ruột nâng hay dương chết ta tu tiên tới với bộ phật tử nó mà cả ruột nâng ai chẳng tới miền này nó sau cuộc hiệp dương có thần thoại từ nâng đó nâng hiệp ở prạ ở cả ở lui ở prạ chỉ tràn năng men trầm tài dương tế còn pro sợi năng có trừ bệnh to để cả khoa khan năng nghĩa mình ai bật nẹt bán để cả chỉnh châm bay bạch thay là xa nông mẹ ừ hỏi năng năng phổn hay hay năng bờ thà mình bàn bờ mình bàn ấy chẳng tới quê chỉ đường mùi cứ thà mình là o chẳng có nom nè prang prai mơ năng đòi đặc hơi là trên đẹp miền con này chẳng tới chân dân trên đặc hơi đoàn bì nâng nâng cư chưa chấm nói đại dân tới đăng tới bàn tay chấm nói đại bè phút bóng phẩm đáy cứ tha bóng lượng máu hay tha kê thì ra đây mình phát tắc sở văn này ấy nâng cư phụ phát tư nây măng cổ lắm bó nâng cư ca sông ruốm nâng chạ kê thì ra phát nơi tắc sở văn nâng hơi mân phẩm mạt này nhé nâng tì cho nói tì bấy tha mân phẩm mạt không khô tăng lái nâng ở dương mình phổ mát đi nâng ruột nâu nông chỉ vết phải chăm thằng ngày nâng ca na bà dương phổ mát nâng dương chung một thác slap slap lịch mà đây plot mà đây tớ hay thích đây là o để trâu miên nâng dương ọt bàn sang ọt bàn thơ ọt bàn phần xóm viên phổ prát tớ nâng ở lịch mà đây miên nâng sức đây phổ mát vùng viên tớ nực nông chỉ vết nâng hay chẳng cứ là mình chỉ mong cô lê chẳng cứ mình miên được sức đầy phẩm mát mình miên được cả thuê phẩm hết sức mát đầy nâng được nông nhà thô tăng lái hay dường miên cả mình trị ô về chạm đồng phụ báp hay mình phát tật phẩm vấn thì anh cứ chỉ mong cô lê bỏ nế cứ chỉ mong cô lê xâm rạp chỉ vật dường xâm rạp bọn bọn dường nè đài miền sẽ đầy chặt là miền ca ruột nơi không chỉ vượt và chạm ngày nâng đồng bàn sốc bàn chậm ra chẳng nó bọn á chẳng mà hiện lượng màu vô màu chậm lạnh nít cứ chia ngày sờ phong đáy sầm rạp bàn chia thô chia xa chia thò mặt tiền bất kỳ những trái chun đó bột bò sạt bờ sậy cướp ruột tặng o để miền về lìa không ca tam đàn đạm cứ đồ chia không ca tu sơn à nơi không chân đèo bọt mà hiệp nít nâng bọn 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 sát dân ai tam đàn mơ nực nông nâng cư thông hiệp bàn bằng họ chả ra để tồn phim bằng cổ xàm xâm bay bà cá nâng có miền chả ra hỏi để thông hiệp trong lực dụng châm nạch để trời lực dụng mọc bàn chứ ca bà chả ra cũng ở dương thuê bà hẹp bà mạc tự nông thô tăng lái hay ruột nữ trời chả nhạc bật lọ cùng trê o nực nông ẩm phương bà dương riêng vi chả nông phương bà nâng dương nâng bàn nữ sẽ đầy sốc sẽ đầy châm ra miền nâng bằng cổ nâng bất bất cót nực nông chỉ vật ruột nơi bà chăm thằng ngày đó bỏ dương phần á nâng hay bất bỏ sát dương nâng ai tạm đa sạch đập ở rõ thằng ngày của bạn đã thamạp hiệp nâng miền cả phía chiếm nâng cả bằng ho xâm rạp nâng chạy chun là bất bỏ sát dương tức nông chân đề này ấy bạn chỉ bị cháu nực nông cả ruột nơi hay cả bộ bật lộ đòi mình miền nơi sẽ gây bảo mạng nực nông chỉ vật ruột nơi bà chăm thằng ngày cứ dương ban nơi sẽ đầy sốc sẽ đầy trầm ran ban tràn bỏ ông pi chỉ vật đầy ruột nơi không thằng ngày sờ nó rồi có thằng ngày na cái đó mình sờ cái đó vận tải mà kịp chẳng được thằng ngày nó có chỉ thằng ngày đầy sầm khăn hiện tràn mà nó dương
tràn được thắng chạm đọt ngày sờ dương về chạm đi về chạm luôn chẳng tên còn toàn ban phẩm mà tiền sờ thì bằng phổn là chẳng còn ai vừa ban đời chụp nói nè đi tham mình thật nơi sờ rá lõ có ngày sờ về chạm tới hay dương màu vọt màu ấy chẳng tới hay sẽ đạp thù sẽ đạp a nâng rồi có vừa tiền vừa sẽ đây lõ ấy chẳng tới nâng ấy hay cùng tê o được nông ông bơ ban nâng bạp nà cả đau tôi bay chị bạp tôi bạp thông cái đấy dương có công tây o hay vi chạm nằm bự ba bản đa chẳng từ hay mình phẩm mạt nè cái nào bởi dương mình phẩm mạt nông thô tầng lái nâng lý cứ anh cứ thả nâng ban một nơi sực đây sọc chả nè vì pro tha ca mình phẩm mạt nít cứ chi bị chung đây của sau là thô tầng lái chẳng ngắt nè còn nè chẳng xôm à nằm mô tần nì chẳng chung cái nào mà tiếp nâng lượng dầu màu phần nâng thế nâng ban chỉ thò mặt tiên được nông ngày sớm và kê nâng chạy chun và bột bò sạt dương nè tam đa sạt đạp được nông vi liệt trời cả nè chẳng xôm à nằm mô tần nì.